slušam izjevka i ja tako što. Reperima trenutku. Jebeš to, brate. Makni Relja. Stati, najviši koji te. Znaš, svi imaju gol snajper. Ne, ja to kao kad imaš gol snajpera ti si uspio. Dođem na tonske probe bez dinamita, al bacam atomske bombe, bile bio hita. Menjam ti bioritam kao grune titlove, da snimim neko neka jasne stavi ispod mika. Pravi hiković na polju nagaznih mina što ih digne u... Nope. Otići ću ono do tebe, brate, što da sad to da stine, manji da se treba što može čaći. Možda javim, brate, Biletu da pošalje ono samo da je domastruje, pa možemo odmah da ubacimo u folder da je stavimo se čelo.